Bonsoir a tous, boa noite a todos. Estamos mais uma vez aqui para darmos a continuidade do nosso seminário com o tema Por esta causa me ponho de joelho. Nous sommes là encore une fois pour donner la continuité de notre thème qui est Pour cette raison je me mets à genoux. Shalom, shalom, shalom. Shalom. Boa tarde a todos, que Deus os abençoe no nome de Cristo Jesus. Bonsoir à tous, que Dieu vous bénisse au nom de Jésus. Agradecemos a direção da igreja através do seu grupo de evangelização. Nous remercions la direction de l'Église à travers les groupes de l'évangélisation. Também agradecemos a cada membro desta igreja, né, que está presente nesta linha. Et nous remercions également chaque membre de cette Église qui est présent sur cette ligne. Agradecemos também a Deus Pai Todo-Poderoso pelo seu grande amor por tudo quanto Ele tem feito por nós. Et nous remercions aussi Dieu, le Père le Tout-Puissant, pour son amour et pour tout ce qu'il fait pour nous. E como sabemos, estamos numa semana em que estamos a falar de um grande tema, Comme nous savons que nous sommes dans une semaine que nous parlons d'un grand thème, que é por esta causa me ponho de joelho. qui est pour cette cause, cette raison, je me mets à genoux. E o subtema que vamos partilhar nesta noite, Et le sous-thème que nous allons partager ce soir, que é um subtema que realmente é a base daquilo que nós já ouvimos, que c'est un sous-thème qu'on a déjà parlé avant, que é a resposta de joelhos dobrados. qui est la réponse des genoux fléchis. Quer dizer, aquilo que nós temos como resposta pelo facto de termos dobrado os nossos joelhos. Ça veut dire ce que nous avons comme réponse, l'effet de fléchir nos genoux. Então, nesses 2 dias que nós começamos o nosso ensinamento, Et pendant ces 2 jours que nous avons commencé notre enseignement, aprendemos muita coisa mesmo e fomos ricamente abençoados. et nous avons appris beaucoup de choses et nous étions tellement bénis. Por isso, como vimos no nosso pastor Mendes, Comme nous avons entendu à notre pasteur Mendes, então vamos procurar introduzir um pouco a base daquilo que ouvimos ontem. et nous allons essayer d'introduire par rapport à ce que nous avons écouté hier. Mas antes de tudo, vamos fazer a oração com a nossa irmã Celina. Avant tout, nous allons prier. Oremos. Eterno Deus, nós te agradecemos mais uma vez pela oportunidade que o Senhor nos deu de nos aproximarmos da tua presença. Santíssimo Pai, neste momento que nós queremos, Rei da Glória, ouvir a tua palavra, Senhor, abandonamos este momento nas tuas mãos. Rei da Glória, prepara os nossos corações para recebermos esta palavra. E utiliza também poderosamente o teu servo, que o Senhor preparou nesta noite para falar para o teu povo. Santíssimo Pai, nós destruímos, Rei da Glória, e rendemos nulo e sem efeito tudo que o inimigo preparou contra nós, Senhor, contra a tua palavra nesta noite, no poderoso nome de Jesus. Que Espírito Santo reina, que Espírito Santo toma o controle, Senhor, deste momento que nós queremos ouvir, Rei da Glória, a tua santa palavra. Senhor, esteja no meio de nós, desde o princípio até ao fim, no poderoso nome de Jesus, assim nós te pedimos. Amém. Amém, amém, amém. Deus seja louvado. E como estávamos a falar, vamos começar a nossa introdução. Comme je disais que nous allons commencer notre introduction, Pelo que nós ouvimos durante esses 2 dias. et par rapport à ce que nous avons écouté pendant ces 2 jours, Na segunda-feira, a Manu Vata nos pegou um grande exemplo de um grande homem que é Jeremias. et lundi, notre frère Vata nous a donné l'exemple d'un grand homme qui est Jérémie, E nos levou a texto onde Deus procurava um justo
Et il nous a amenés dans le texte où Dieu cherchait un juste justo que orasse a favor do seu povo. qui va prier en faveur de son peuple. E pela graça de Deus, ontem nós que tivemos na igreja, Et par la grâce de Dieu, nous que nous étions à l'église, e acabamos de ver mais do que justo orando a favor da própria família, a favor da igreja. et nous avons vu plus qu'un juste qui priait en faveur de sa famille et en faveur de son église. Então ontem o pastor Mendes veio nos levar também de uma outra dimensão. Et hier, le pasteur Mendes nous a menés aussi dans une autre dimension. E nos levou na oração que o apóstolo Paulo fez com os joelhos dobrados. Il nous a menés dans la prière que l'apôtre Paul a fait avec ses genoux fléchis. Ele nos mostrou Paulo dobrando os seus joelhos, fez alguns pedidos. Et il nous a montré que l'apôtre Paul a fléchi ses genoux et il a fait quelques demandes. No livro de Efésios 3, capítulo 3, Dans le livre de Éphésiens chapitre 3, começando no versículo 14 até 21, si on commence du verset 14 à 21, começou a nos mostrar os pedidos que o apóstolo fez com os joelhos dobrados. il nous a montré les demandes que l'apôtre Paul a fait avec ses genoux fléchis. No versículo 16, ele nos mostra Au verset 16, il nous montre a necessidade que o Paulo orou et les besoins qu'apôtre Paul a prié da fortificação do homem interior. et pour fortifier l'homme intérieur. E no versículo 17a, Et au verset 17, verset A, partie A, o pedido do apóstolo Paulo et la demande de l'apôtre Paul foi para que o Cristo habitasse em nós. était que Jésus-Christ habite en nous. Mas era Cristo habitar em nós Mais c'était Christ qui habite en nous, como aquele que tem poder para transformar as nossas vidas. comme celui qui a la puissance de transformer nos vies. E não habitasse como visita que não tem poder de mudar ou transformar alguma coisa em nós. Et qui n'habite pas comme un visiteur qui n'a aucun pouvoir de transformer quelque chose en nous. Mas que nós dessemos a ele espaço para ser o dono da nossa vida. Mais que nous lui donnons l'espace pour être les maîtres de notre vie. E nos falou da necessidade de amor que tivesse raízes e alicerce. Et on nous a parlé aussi des besoins d'avoir un amour qui aura des racines et aussi les fondements. E nos falou da compreensão do amor de Cristo Et on nous a parlé également de la compréhension de l'amour de Christ nas suas dimensões, dans ses dimensions, na largura, largeur, na profundidade, dans la profondeur, no comprimento la longueur e na altura. et aussi la hauteur. Isso encontramos no versículo 19. Et nous avons trouvé cela au verset 19. E também na última parte veio nos falar da glória de Deus, Et la dernière partie, on nous parle de la gloire de Dieu. que tinha necessidade que a glória de Deus se manifestasse na nossa vida. Qu'il était vraiment nécessaire que la gloire de Dieu se manifeste dans nos vies. E como conclusão era que tudo isso Et comme conclusion était que tout cela deveria ser feito para a glória de Deus devait être fait par la gloire de Dieu e não para a nossa própria glória. et non pour notre propre gloire. Então hoje a pergunta surge: Et aujourd'hui, nous avons une question. o Paulo dobrou os joelhos, sim senhor? Et bien sûr, l'apôtre Paul a fléchi ses genoux. A Bíblia nos confirma isso, que ele dobrou os joelhos. Et la Bible nous confirme qu'il a fléchi ses genoux. Mas a pergunta é: Mais la question est, Deus lhe respondeu? est-ce que Dieu lui a répondu? E vamos analisar as escrituras para vermos se Deus respondeu o apóstolo Paulo ou não. Nous allons analyser les Écritures pour voir si Dieu a répondu à l'apôtre Paul ou pas. Então vamos navegar no livro de Apocalipse, Nous allons aller dans le livre d'Apocalypse, capítulo 2, versículos 1 a 7. 1 a 6. Nous allons lire dans le livre d'Apocalypse, chapitre 2, du verset 1 à 6. Vamos ler só em francês para ganharmos tempo. Apocalypse, chapitre 2, verset 1 à 6. Je lis au nom du Seigneur. Amém. Écrit à l'ange de l'église d'Éphèse, voici ce qui dit celui qui tient les 7 étoiles dans sa main droite, celui qui marche au milieu des 7 chandeliers d'or. Je connais tes œuvres,
ton travail et ta persévérance. Je sais que tu ne peux supporter les méchants, que tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres et qui ne le sont pas, et que tu les as trouvés menteurs, que tu as de la persévérance, que tu as souffert à cause de mon nom et que tu n'étais point lassé. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Souviens-toi donc d'où tu es tombé, répands-toi et pratique tes premières œuvres, sinon je viendrai à toi et j'ôterai ton chandelier de sa place, à moins que tu ne répandes. Tu as pourtant ceci, c'est que tu es les œuvres des Nicolaïtes, œuvres que tu es aussi. Amém. Amém, amém. Obrigado, irmã Celina. Que Deus te abençoe. Amen. O texto bíblico que nós lemos Le texte biblique que nous avons lu é a carta que Jesus Cristo orienta o apóstolo João de escrever. c'est la lettre que Jésus-Christ oriente à l'apôtre Jean d'écrire. E esta carta era destinada à igreja de Éfeso, Et cette lettre était destinée à l'église d'Éphèse. mas para podermos compreender melhor, Mais pour mieux comprendre, o apóstolo João que escreve esta carta et l'apôtre Jean qui écrit cette lettre, encontrava-se exilado na ilha de Patmos. et il s'est trouvé en exil dans l'île de Patmos. E foi por a mão do... como é que se diz? O Domiciano, que era naquela altura o imperador romano. Et c'était à cause de l'empereur romain. Mas isso segundo nós, os homens. Mais cela selon nous les hommes. E se você vê no primeiro capítulo de Apocalipse, Mais si nous voyons au chapitre 1 d'Apocalypse, o apóstolo João, ele próprio diz et l'apôtre Jean, il déclare lui-même que ele se encontrava naquela ilha a causa da palavra, a causa de Cristo. qu'il s'est trouvé dans cette île à cause de la parole, à cause de Christ. Foi período de perseguição das igrejas. C'était une période de persécution de l'Église. Então era a maneira que o imperador Domiciano queria fazer calar a voz dos apóstolos. Et c'était une manière que l'empereur voulait faire taire la voix des E apôtres. nessa altura a história nos diz que todos os outros apóstolos eram já mortos. Et l'histoire nous dit qu'à cette époque-là, tous les apôtres aussi étaient morts. Então só ficou mesmo ele, o apóstolo João. Et il ne manquait que l'apôtre Jean. Então Jesus Cristo visita ele, Et Jésus-Christ visite l'apôtre. pelo Espírito leva ele em outras dimensões. Et par son esprit a été émené dans une autre dimension. E ali lhe diz que as coisas que irás ver, escreve elas. Et c'est là où on lui dit que les choses que tu verras, tu dois les écrire. Então, o Jesus Cristo mandou ele escrever diagnóstico que fez a cada igreja. Et Jésus-Christ lui demande d'écrire un diagnostic qu'il a fait pour chaque église. E são 7 igrejas na qual Jesus Cristo escreve. Et ils sont 7 églises que Jésus-Christ écrit. E nós hoje estamos concentrados na igreja de Efésio. Et nous, aujourd'hui, nous sommes concentrés dans l'église d'Éphèse. Para podermos entender que Deus respondeu à oração do apóstolo Paulo. Pour que nous comprenions que Dieu a répondu à la prière de l'apôtre A Paul. oração na qual ontem o pastor Mendes nos pregou. Et la prière sur laquelle le pasteur Mendes nous a prêché E hier. a qual, quando Paulo diz que por esta causa dobro os meus joelhos. Et sur laquelle aussi apôtre Paul a dit pour cette cause je fléchis mes genoux. Então, por que esse texto? Vamos ver por que razão nós pensamos que Deus respondeu ao apóstolo Paulo. Et nous allons voir sur quelle raison nous pensons que Dieu a répondu à l'apôtre Paul. No versículo 2 deste capítulo de Apocalipse, Au verset 2 de ce livre d'Apocalypse, o Jesus Cristo diz à igreja de Efésio Jésus-Christ dit à l'église d'Éphèse que eu sei tudo de você, que je connais tout sur vous sei do teu trabalho. et je connais ton travail. Então, o primeiro ponto que nós queremos falar Le premier point que nous voulons parler, é que Deus elogia esta igreja, c'est que Dieu fait des éloges à cette église. começa por elogiar a igreja de Efésio. Il commence par faire des éloges à cette église E d'Éphèse. deixa-se dizer que a igreja de Efésio Et laisse-moi te dire que l'église d'Éphèse foi primeiramente pastorado por Timóteo.
Et c'est Timothée qui était le pasteur de cette église. E depois era o apóstolo João. Et ensuite l'apôtre Jean. E esta igreja de qual nós estamos a falar, Et cette église sur laquelle nous parlons, Jesus começa por elogiar ela. Jésus commence par faire des éloges. Então, Jesus nos mostra que era uma igreja que trabalhava. Jésus nous montre que c'était une église qui travaillait, Não era uma igreja preguiçosa. qu'il n'était pas une église paresseuse. E Jesus que fala Mais Jésus qui parle, não dá uma opinião, il ne donne pas une mas ele opinion, fez um diagnóstico desta igreja. mais il fait un diagnostic de cette Se nós église. observarmos que o apóstolo João escreve, Si nous observons ce qu'apôtre Paul o écrit, Cristo que lhe apareceu et le Christ qui lui est apparu estava no meio das igrejas. était au milieu de l'église. Quer dizer que enquanto as igrejas subiam a perseguição, Et ça veut dire que lorsque l'église était persécutée, enquanto que a igreja estava na tempestade, et quand l'église était dans la tempête, Jesus não abandonou as igrejas, Jésus n'a pas abandonné mas les ele églises, estava no meio das igrejas. mais il était au milieu des églises. Porque tem momento que as igrejas devem meter em prática tudo aquilo que lhes foi ensinado. Parce qu'il y a des moments que l'église doit mettre en pratique tout ce qu'on lui a E enseigné. Jesus estava a observar essas igrejas. Et Jésus observait ces églises. Mesmo estando numa tempestade, Même en étant dans une tempête, Jesus disse que conhece a obra dessa igreja Jésus a dit qu'il connaissait des œuvres de cette e église que eles trabalhavam duramente. et qu'il travaillait durement. E outra coisa que Jesus faz a observação deles, Et une autre chose que Jésus observe chez eux, como elogio, comme un éloge, é que eles observavam as escrituras. c'est qu'ils observaient les Écritures. Isso porque Jesus diz no mesmo capítulo 2, versículo 2, Et c'est là parce que Jésus dit au chapitre 2, du verset 2, que eles observavam, quer dizer, analisavam ou não caíam nas faltas palavras et qu'ils ne tombaient pas dans les faux mots, e que eles conseguiam detectar aqueles que se diziam ser apóstolos, que na verdade não eram apóstolos. et qu'ils pouvaient détecter ceux que se disaient apôtres, mais qu'en vérité, ils n'étaient pas des apôtres. O que quer dizer que nesta igreja, Et ça veut dire que dans cette eles église, tinham espírito de discernimento. ils avaient l'esprit de discernement Eles não olhavam o nome do pregador. et ils ne voyaient pas les noms du prédicateur. Não olhavam quanto seja famoso o pregador. Et ils ne voyaient pas la célébrité du prédicateur. Eles não caíam em qualquer profecia que saía. Et ils ne tombaient pas dans n'importe quelle prophétie. Mas eles tombée, observavam que essa profecia deveria ser de acordo com a palavra de Deus. mais ils observaient pour que cette prophétie soit selon la parole de Dieu. Isso porque Et tout cela parce que possuíam o Espírito de Deus. et ils avaient l'esprit de Dieu. O seu homem interior Et leur homme foi intérieur fortificado pelo Espírito Santo. a été fortifié par le Saint-Esprit. O Cristo na qual o apóstolo Paulo orou para que habitasse neles Et le Christ sur lequel l'apôtre Paul a prié qui habite en eux, é que revelava a eles se a profecia era verdadeira ou falsa. et c'est lui qui révélait aux membres de cette église si la prophétie était vraie ou fausse. Sem o Espírito Santo de Deus, Et sans le Saint-Esprit de Dieu, nós não podemos discernir uma profecia se é verdadeira ou falsa. on ne peut pas discerner si une prophétie est vraie ou fausse. E no versículo 3, Et au verset 3, Jesus fala da perseverança desta igreja. Jésus parle de la persévérance de cette église. Mesmo se eles estavam no meio da tempestade, Même s'ils étaient au milieu de la tempête, porque naquele período ali que estamos a falar do imperador Domiciano, parce que dans cette période que nous sommes en train de parler de l'empereur, a perseguição à igreja era muito forte. et la persécution de l'église était très forte. Se diz mesmo que naquele tempo Et on nous dit vraiment qu'à cette époque-là, era caça aos cristãos. et c'était vraiment la chasse aux chrétiens. E quando pegavam os cristãos, Et lorsqu'ils prenaient les chrétiens, às vezes deitavam ele no Colosseu, a Roma, falo, et il y a des moments qu'ils jetaient ces chrétiens à Colosse à Rome, e liberavam os leões, et qu'ils libéraient les lions, e tinha homem a assistir espetáculos, este homem a serem devorados, os cristãos a serem devorados pelos leões. et il y avait le peuple qui regardait les spectacles que les chrétiens sont en train d'être dévorés par des lions. E tem ainda pior,
Et il y a encore pire, eram agrupados, et ils étaient regroupés, amarrados et ils étaient vraiment liés e queimados vivos, et brûlés vivants. e eles serviam como a luz da noite na cidade. Et ils servaient comme la lumière pendant la nuit pour la ville. E Jesus Cristo disse para essa igreja: Et Jésus-Christ a dit à cette église, eu vi vocês, et je vous ai vu, conheço o vosso trabalho, je connais votre travail, vocês perseveraram. vous avez Mesmo persévéré, quando estavam a queimar os meus, et même lorsque ils brûlaient les miens, vocês aceitaram o sofrimento. vous avez accepté la souffrance. Isso porque ele tinha o Espírito Santo de Deus neles. Et tout cela parce qu'ils avaient le Saint-Esprit de Dieu en eux. Como faço eu não pensar que Deus não respondeu à oração do apóstolo Paulo? Et comment est-ce que je peux penser que Dieu n'a pas répondu à la prière de l'apôtre Paul? E outro ponto Et un autre point, é que ele no versículo 6 au verset 6, do livro de Apocalipse, dans le livre toujours d'Apocalypse, é que ele diz que este povo il a dit que ces peuples odiava haïssaient as obras dos nicolaítas. les œuvres des Nicolaïtes. Ou se queremos falar doutrina dos nicolaítas. Autrement dit, la doctrine des Nicolaïtes. Mas o que é isso, doutrina dos nicolaítas? Et qu'est-ce que c'est la doctrine des Nicolaïtes? Os nicolaítas induziam os cristãos, Les Nicolaïtes, ils poussaient les chrétiens, segundo eles, comer a carne que era consagrado aos deuses falsos, et selon eux, ils poussaient les chrétiens à manger la viande des animaux qui étaient consacrés aux faux dieux, enquanto que a Bíblia proibia isso. alors que la Bible interdisait cela. Deus proibia isso. Et Dieu a interdit cela. E essa doutrina consistia em induzir o povo a fazer coisa contra a vontade de Deus. Et cette doctrine consistait à pousser les peuples à faire des choses contre la volonté de E Dieu. outra coisa que a doutrina dos nicolaítas ensinava aos cristãos Et une autre chose que la doctrine des Nicolaïtes montrait, enseignait aux chrétiens, era a libertinagem sexual. c'était le libertinage O sexuel. que quer dizer que seja casado ou não tinha liberdade de envolver-se com qualquer um. Et ça veut dire, même si la personne est mariée ou pas, ils avaient la liberté d'avoir les relations sexuelles avec n'importe quelle personne. E ao mesmo tempo induzia o povo à imoralidade sexual. Et en même temps, ils poussaient le peuple à commettre l'immoralité sexuelle. E Deus diz neste capítulo 2, versículo 6, Et Dieu a dit dans ce chapitre 2 d'Apocalypse, au verset 6, que ele também, como o povo da igreja de Éfeso, ele também odiava essa doutrina. et lui aussi, comme le peuple de l'église d'Éphèse, haïssait cette doctrine. O que quer dizer que Ce que veut dire, tudo aquilo que Deus falou aqui, Jesus Cristo escreveu, et tout ce que Jésus-Christ a dit ici, e olhando a oração do apóstolo Paulo no livro de Efésio, et en voyant la prière de l'apôtre Paul dans le livre des Éphésiens, está mostrando que este povo foi capacitado. et on nous montre que ce peuple a été capacité, Este povo foi preparado. ce peuple a été préparé. Sim, depois nós encontramos a crítica de Jesus Cristo a esta igreja. Mais ensuite, nous allons trouver la critique de Jésus-Christ par rapport à cette église. É a crítica que faz a esta igreja Et la critique que Jésus-Christ fait à cette église, é que eles abandonaram o primeiro amor. c'est qu'ils ont abandonné le premier amour. E se nós voltamos no livro de Efésios, capítulo 3, Et si nous retournons dans le livre de Éphésiens, chapitre 3, na oração do apóstolo Paulo, dans la prière de l'apôtre Paul, o apóstolo fala da necessidade do amor, et l'apôtre Paul parle de la nécessité de l'amour, de fazer o que o povo fazia com amor. de faire ce que le peuple faisait avec amour, Tudo que eles tivessem que fazer tivesse raízes e alicerce no amor. et tout ce qu'ils vont faire, que cela soit avec des racines et des fondements dans l'amour. E aqui no Apocalipse, Et dans l'Apocalypse, Deus diz que eles abandonaram aquele amor. et Dieu nous dit qu'ils ont abandonné cet Quer dizer amour. que eles tiveram também este amor, Et ça veut dire qu'ils avaient cet amour, mas neste período eles abandonaram. mais à cette période, ils ont E abandonné. Deus chama eles a atenção a isso.
Et Dieu attire leur attention par rapport à ça. Quero tirar a atenção a nós. Et je veux aussi attirer l'attention pour Esta nous. igreja aqui de Apocalipse, de Efésio, Cette église d'Éphèse, teve bons elogios de Jesus Cristo. elle a eu des bons éloges de Jésus-Christ. Se nós olharmos nas outras 6 letras que foram enviadas para outras igrejas, Si nous regardons dans les 6 lettres qui étaient envoyées dans d'autres églises, a parte da igreja de Esmirna, et à part l'église de Smyrne, outras igrejas tiveram muitas críticas. et d'autres églises ont eu beaucoup de critiques. A igreja de Laodiceia Et l'église de é Laodicée, a única igreja que não teve nenhum elogio de Jesus Cristo. c'était la seule église qui n'a pas eu des éloges de Jésus-Christ. Porque a igreja foi bem preparada. Parce que l'église a été bien préparée. Sim, a igreja de Efésio foi bem preparada. L'église d'Éphèse a été bien A préparée. oração de apóstolo Paulo foi respondida. Et la prière d'apôtre Paul a été répondue. E que Deus continua a fazer essa obra aqui no meio de nós também. Et que Dieu continue à faire aussi cette œuvre au milieu de nous. Então nós queremos concluir assim. Et nous voulons conclure avec ceci. Deus respondeu ao apóstolo Paulo. Dieu a répondu à l'apôtre Paul. E este mesmo Deus Et ce même Dieu, não mudou. il n'a pas changé. E ele pode também responder a mim e a ti. Et il peut aussi te répondre et me répondre également. Se nós nos metemos de joelho de verdade, Et si nous fléchissons nos genoux en vérité, com coração puro, avec un cœur pur, com coração quebrantado, avec un cœur brisé, os teus joelhos terão respondido. et tes prières seront répondues. Porque o apóstolo Paulo lhe foi de resposta, Parce que l'apôtre Paul a reçu la réponse. porque ele, quando dobrou o joelho para orar a favor da igreja de Efésio, Lorsqu'il a fléchi ses genoux pour prier en faveur de l'église d'Éphèse, ele estava na prisão. et il était en prison. Poderia orar para que Deus lhe libertasse. Et il pouvait prier pour que Dieu puisse le libérer. Sabemos que ele tem problema, que era frunco, ou sei lá, uma coisa nas costas. Et nous savons que l'apôtre Paul avait un handicap. E ele poderia orar para que Deus lhe liberasse daquilo. Et il pouvait prier pour que Dieu puisse l'enlever cela. Mas ele dobrou o joelho, Mais il a fléchi ses genoux. esqueceu-se de si mesmo Il s'est oublié à lui-même. e orou a favor da igreja. Et il a prié en faveur de l'église. Então eu quero chamar a atenção a mim e a ti. Et je vais attirer ton attention et aussi la Não mienne. dobra somente o joelho para pensar a ti, Et ne fléchis pas les genoux seulement en passant en toi, mas pensa a situação da tua igreja. mais réfléchis aussi à la situation de ton église. Pensa a situação desta sociedade onde você vive. Et réfléchis également à la situation de cette société où tu habites. Pensa a situação de alguém da tua família. Et pense aussi à la situation de quelqu'un de ta famille. Pensa a situação de membro dessa igreja. Et pense aussi à la situation d'un membre de cette église. Ora bem, se a igreja foi capacitada e nós vimos que foi elogiada pelo Jesus Cristo, Si l'église a été capacitée, nous avons vu qu'il a reçu des éloges de Jésus-Christ. o meu conselho para a igreja de Ieba, Paris, Et mon conseil pour l'église Yeba Paris, não para de meditar a palavra de Deus. et n'arrête pas de méditer la parole de Quando Dieu. somos chamados para uma formação, para uma capacitação, procura estar presente. Et lorsque nous sommes appelés pour une formation ou pour être capacité, cherchons toujours d'être présents. Porque o conhecimento da palavra de Deus Parce que la connaissance de la parole de Dieu, é uma arma forte para combater o inimigo. c'est une arme forte pour combattre l'ennemi. Jesus Cristo venceu ao diabo, Jésus-Christ a vaincu le diable lhe recordando que está escrito. en lui rappelant qu'il est écrit. E outra maneira mesmo, se você está de joelho, que você pode orar, Et une autre manière, lorsque tu vas fléchir tes genoux, que tu peux prier, é recordar a Deus as suas promessas. c'est de rappeler Dieu ses promesses. Mas se você não conhece, não tens conhecimento, como farás a recordar a Deus? Mais si tu n'as pas la connaissance, si tu ne connais pas comment est-ce que tu vas rappeler Dieu, Então dobra o joelho com um coração sincero alors fléchis les genoux avec un cœur sincère e tocar a Deus no ponto onde se deve. et toucher aussi le cœur de Dieu. Vou concluir com um exemplo da Ana.
Je vais conclure avec un exemple de Anne. Muitas vezes as pessoas dizem que faz a oração da Ana. Et plusieurs reprises, les gens nous disent fais une prière comme Anne. Ana estava numa situação em que ela dobrou o joelho. Anne s'est trouvée dans une situation qu'elle a fléchi ses genoux. E o joelho da Ana Et les genoux de Anne, lhe deu Samuel. elle a donné Samuel. Parece que a Ana resolveu o problema dela de ter filho. Et on dirait que Anne a résolu son problème d'avoir un enfant. Mas deixa eu te revelar uma coisa que está escrito na Bíblia. Mais laisse-moi te révéler une chose qui est écrite dans la Bible. Ana não resolveu só o problema dela de ter filho, Anne n'a pas seulement résolu les problèmes d'avoir l'enfant, mas resolveu o problema de toda uma nação. mais elle a résolu aussi les problèmes de toute une nation. Porque os filhos de Eli que deveriam ou que estavam lá como sacerdotes Parce que les enfants d'Élie qui devaient être là comme des sacrificateurs, não estavam a trabalhar segundo a palavra de Deus. et ils ne travaillaient pas selon la parole de Dieu. Eles mantinham relações sexuais dentro do templo. Et ils avaient des relations sexuelles dans les temples, Roubavam dinheiro do templo. et ils volaient aussi l'argent du temple. Então, naquele período ali, não tinham rei, mas tinham juízes. Et à cette époque-là, ils n'avaient pas les rois, mais ils avaient des juges. E os sacerdotes que estavam ali como juízes eram aqueles filhos dele, porque ele já estava velho. Et aussi des sacrificateurs, et ceux qui étaient comme des juges là-bas étaient des enfants d'Élie, Et- parce que Élie était déjà E vieux. quem veio tomar o lugar daquele lugar ali de sacerdote, o juiz, é próprio Samuel. Et c'est lui qui est venu prendre cette place de sacrificateur, de juge, c'est lui-même Samuel. Ana orou, se você me dá, eu te darei. Et Anne a prié, si tu me donnes, je te le donnerai. Mas Deus naquele momento precisava daquele filho ali. Et Dieu, à ce moment-là, il avait besoin de cet enfant. Você às vezes está a falar, se Deus me dá, eu te darei. Et peut-être tu dis que si Dieu me donne, je te donne aussi. Mas talvez Deus quer que você dobre os teus joelhos. Mais peut-être Dieu veut que tu fléchisses tes genoux. Em vez de você lhe dar o teu filho ou teu dinheiro, Au lieu que tu lui donnes ton enfant ou ton argent, mas Deus quer que você lhe dá o teu coração. mais Dieu veut que tu lui donnes ton cœur. A primeira adoração que nós aprendemos domingo Et la première adoration que nous avons appris dimanche, é nós mesmos a nos dar como sacrifício vivo para Deus. c'est de nous donner à nous-mêmes comme un sacrifice vivant à Dieu. Então, com o joelho dobrado, começamos a nos dar para Deus. Et avec les genoux fléchis, nous commençons à nous donner à Dieu. Vamos passar um momento de oração. Nous allons passer dans le moment de prière. Se Deus nos permitir, Si Dieu nous permet, estamos em 19, ok, temos o tempo para alguns sujeitos. et nous avons quelques minutes pour quelques sujets. Meu irmão, não conheço o teu problema. Et mon frère, je ne connais pas tes problèmes. Não sei o que Deus te mete no coração. Et je ne sais pas ce que Dieu a mis dans ton cœur. Mas eu quero que você ore livremente. Mais je veux que tu pries librement. Segundo a mensagem que Deus te falou esta noite, Et selon les messages que Dieu t'a parlé ce soir, dispõe o teu coração para Ele. dispose ton cœur à Dieu. Assim como Ele disse à igreja de Efésio, Comme il a dit à l'église eu te d'Éphèse, conheço, je te connais, eu te vejo. je te vois. A mesma coisa Deus diz para minha irmã Celina. Et la même chose que Dieu me dit à moi et au frère Bruno. A mesma coisa que Deus diz para a irmã Ana e o papai Antô. Et la même chose que Dieu dit aussi à maman Léa et maman Julia. A mesma coisa que Deus diz para o irmão Felipe. Et la même chose que Dieu dit aussi à maman Maquies. A mesma coisa que Deus diz a papai Cavajó. Et la même chose que Dieu dit aussi à maman Hélène. A mesma coisa que Deus diz ao pastor Mendes. La même chose que Dieu dit aussi à maman Nene Kialanda. E a mesma coisa que Deus diz à irmã Virgínia. Et la même chose que Dieu dit aussi à sœur Margarida. Que Ele nos conhece.
qu'il nous connaît. Deus sabe do nosso trabalho. Dieu connaît notre travail. Deus sabe que o empenho que eu e você fizemos na igreja. Et Dieu connaît vraiment la façon que nous donnons à l'église. Deus sabe da nossa perseverança. Dieu connaît notre persévérance. Quando tem tempestade na igreja, você não foge. Lorsqu'il y a la tempête dans l'église, toi tu pars pas de l'église. Então abre-te para teu Deus. Ele quer te ouvir. Alors ouvre ton cœur à ton Dieu, il veut t'écouter. Começa a dar-te você mesmo como sacrifício vivo para Deus. Commence à te donner toi-même comme un sacrifice vivant à Dieu. Oremos em nome de Cristo Jesus. Prions au nom de Jésus. Eterno Deus, Criador do céu e da terra, nosso Deus, nosso Pai. Senhor, Oh Deus da glória, o nosso louvor é que você seja Pai da glória. Recebe primeiro o meu coração como um sacrifício vivo para ti, Senhor. Recebe o meu ser, Senhor, como um sacrifício vivo para ti, ó eterno Deus. Recebe, meu Deus da glória. Aceita-me, Pai da glória. Ensina-me, Senhor, a começar a te adorar com um coração puro, Senhor. Porque a tua palavra nos ensina que você procura os verdadeiros adoradores, Senhor. Aquele que te ora em espírito e em verdade. Ó Pai, você sonda os nossos corações. Você nos conhece, Pai, como você disse à igreja de Efésio. Que você lhes vê, você lhes conhece, você também nos vê, Senhor. Oh Pai da glória, a Bíblia diz que você estava no meio das igrejas, mesmo se a igreja passava numa tempestade, Senhor da glória. Eu sei que você também está no meio da igreja de Eba Paris, oh eterno Deus. Você nunca nos abandonou, oh eterno Deus. Ensina-nos, Senhor, capacita-nos. Assim como você respondeu ao apóstolo Paulo, capacitando essa igreja de Efésio, Pai. Venha capacitar a igreja de Eba Paris. Que o Cristo viva no nosso coração, meu Senhor. Que o Cristo, Senhor, viva em nós. E que Ele transforma-nos, Senhor. Que nos transforma, Pai. No santo e poderoso nome de Cristo Jesus. Pai da glória, no nome de Cristo Jesus, no nome de Cristo Jesus. Amém, amém. Amém. Neste momento, meu irmão, en ce moment, bien-aimé, assim como o apóstolo Paulo orou, et comme apôtre Paul a prié, que o Cristo habitasse no coração do povo de Efésio. Que Christ habite dans les cœurs du peuple d'Éphèse. Vamos orar para que Cristo venha habitar no coração da igreja de Eba Paris. Nous allons prier pour que Jésus-Christ vienne habiter dans le cœur de l'église de Eba Paris. Que ele não seja simplesmente visita aquele que entra e vai. Qu'il ne soit pas comme un visiteur, celui qui entre et s'en va. Mas vamos dar a ele a chave do nosso coração. Mais donnons-lui la clé de notre cœur. Vamos ser como barro nas mãos de olheiro. Et soyons comme l'argile devant un potier. Deixa que o Cristo te dá a forma que ele próprio quer. Laisse Jésus-Christ te donner la forme qu'il veut. Oremos em nome de Cristo Jesus. Prions au nom de Jésus. Oh Pai da glória, Deus de eternidade. Me abandono, Senhor, nas tuas mãos, eterno Deus. Vem, Senhor da glória, habitar nos nossos corações. Vem estar conosco, nosso Deus. Vem estar conosco, Pai da glória, no poderoso nome de Cristo Jesus. Eterno Deus, vem tomar controle da minha vida. Faça de mim, Senhor, dá-me a forma que você quiser, Pai da glória. Dá-me a forma que você quiser, Pai da glória. Dá-me a forma que você quiser. Habita no coração dos meus irmãos, Senhor da glória. E da forma que você quiser, Pai da glória. No nome de Cristo Jesus. Pai da glória, não quero que você seja a visita no meu coração, mas que você seja o dono, Senhor, do meu coração. Oh, Senhor. Toma controle, Senhor. Toma controle, Senhor da glória. Eu me abandono nas tuas mãos como barro, Senhor. Como barro, Senhor, você dá a forma que você quiser. No santo e poderoso nome de Cristo Jesus. No santo e poderoso nome de Cristo Jesus. No santo e poderoso nome de Cristo Jesus. Seja louvado, Pai da glória. Seja glorificado, Senhor. No nome de Cristo Jesus.
Jesus. No nome de Cristo Jesus. No nome de Cristo Jesus. Seja louvado, Senhor. Seja glorificado. No nome de Jesus. Amém, amém. Amém. Vamos dar o último sujeito. Nous allons donner le dernier sujet. Vamos pedir que tudo que nós vamos fazer para a nossa igreja, nous allons demander que tout ce que nous allons faire pour notre église, que seja feito por amor. Que soit fait par l'amour. Isso foi dos pedidos também do apóstolo Paulo na sua oração. Et ceci était l'une des demandes de l'apôtre Paul dans sa prière. Nós também vamos pedir isso. Et nous aussi nous allons demander cela. Que ninguém faça uma coisa para murmurar depois. Que personne ne fasse une chose pour ensuite murmurer. Que ninguém faça uma coisa para amanhã se arrepender. Que personne ne fasse une chose pour que demain il se repentisse. Que ele compreenda que tudo o que está a fazer, qu'il comprenne que tout ce qu'il est en train de faire, não lhe está a fazer para o pastor Mendes, il ne le fait pas pour le pasteur Mendes, não está a fazer para os diáconos, il ne le fait pas pour les diacres, não está a fazer para os diretores ou os responsáveis do grupo, il ne le fait pas pour les directeurs ou les responsables, mas que compreenda que está a fazer para Deus. Mais qu'il comprenne qu'il est en train de faire pour Dieu. E no fim se diz assim, et si à la fin ils disent que tudo é para a glória de Deus. Que tout est pour la gloire de Dieu. Oremos em nome de Cristo Jesus. Prions au nom de Jésus. Meu Deus, meu Pai, meu Senhor, Deus, no nome poderoso de Cristo Jesus, exaltamos o Teu nome, Senhor, e glorificamos, Pai da glória, no santo nome de Cristo Jesus. Louvado seja o Teu nome, nosso Deus. Glorificado seja o Teu nome, Deus de Israel. No nome de Cristo Jesus. Obrigado, meu Pai. Obrigado, meu Deus. Ensina-nos a fazer a Tua obra pelo amor. Ensina-nos a fazer a Tua obra, Senhor, pelo amor, meu Pai. Que não façamos para homem, que não façamos para sermos vistos, Senhor, para que amanhã alguém não se arrependa, Senhor, para que ninguém nos murmura, Senhor, mas que seja feito pelo amor, Senhor. Tudo que façamos, que seja para que o Teu nome seja glorificado, no nome de Cristo Jesus, no nome de Cristo Jesus. No nome de Jesus Cristo, Senhor. Amém, amém. No nome de Jesus. Amém. Vamos passar a palavra no pastor para agradecer este momento. Nous allons passer la parole au pasteur pour remercier ce moment. Amém, irmão Bruno. Saludos para toda a igreja. Gracias a Dios por esta bendición que nos da. Merci pour la participation de tous. Aujourd'hui, c'était notre 3e jour de notre séminaire. Et pour ceux qui ont commencé à nous suivre aujourd'hui, nous avons aussi d'autres lives pour les premiers jours et aussi les 2e jours que nous avons déjà commencé avec ce séminaire qui est vraiment une bénédiction pour nous avec les thèmes pour cette raison, por cette cause, je me mets à genoux. Obrigada pela presença de todos. Para aqueles que começaram a nos seguir só hoje, temos também outras lives que nós fizemos para o 1º e 2º dia, porque hoje é o 3º dia, com o tema Por esta causa ou por esta razão, eu me ponho de joelho. Que Deus seja louvado, aquele que nos concedeu este momento. Que Dieu soit loué, celui qui nous a accordé ce moment. E vamos continuar também sempre com o nosso seminário amanhã e também na sexta-feira. Estamos na nossa linha de conferência também, porque nem sempre estaremos live no Facebook. Nous serons aussi bien aimés en ligne sur notre conférence, Free Conférence, demain et aussi vendredi. Alors, nous ne serons pas souvent vraiment sur notre live, mais sur la ligne de conférence, nous serons toujours là. Que Dieu nous bénisse abondamment, que Dieu nous abençoe abondamment et nous allons nous retrouver prochaine fois par la grâce de Dieu. Vamos nos encontrar na próxima vez pela graça de Deus. Et je vais passer la parole au frère Bruno pour faire la prière finale.
Que Deus nos abençoe rica e poderosamente. E oremos. Pai Santo, no nome poderoso de Cristo Jesus, nós te adoramos, nós te exaltamos, Senhor, porque você é bom, você é maravilhoso. Obrigado, eterno Deus, pela mensagem que você nos transmitiu. Que essa mensagem, meu Pai, possa ficar guardada nos nossos corações para nós não pecarmos. Esta palavra não é somente para os nossos ouvidos, mas é para ser vivida, Pai, porque a tua palavra é vida, você é a palavra. Eterno Deus, obrigado, e que você abençoe, Senhor, quem irá ouvir esta palavra. No nome de Cristo Jesus, nosso Senhor, nós te exaltamos. Obrigado e amém. Amém. Boa noite a todos e nos vemos, se Deus quiser, amanhã.